Асааҭ 11 инаркны Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ауаа аизара иалагахьан. Абрантәи акәын акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» аныҟәара ахьацнаркуаз. Аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгаз акциа иалахәын зықьҩыла иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Ҭамара Паԥҳа дызнысырц лгәы иҭаз амҩаҿы илкыз лыҷкәын заҵә Ҭемур Арӡынба ифотосахьа акәын. Ианалагаз аибашьра инаркны аҵыхәанӡа деибашьит, ашьҭахьы ара Гәылрыԥшь адесантцәа анцәырҵ, убасҟан убра дысцҭахеит. Аибашьра далҵын, аха зегь дароуп, иара итәы иԥшааит. Аиҳабацәа реиԥш акциа иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа. Саид Қәҭалиа иабду иҭоурых зегьы идыруеит. Аибашьра ианалагази уи дызнысыз амҩа ртәы иҭаацәа изеиҭарҳәалоит. Сабду Аслан Џьабаҭал абџьар шьҭыхны Аӷа Ҟәымба диҿагылеит. Декабр 14 абџьар аазгоит ҳәа Гәдоуҭа дԥырны дышцоз, Аӷа Ҟәымба дҭаирхеит. Уи ихьӡ наунагӡа ҳгәаҿы иаанхоит. Иԥсы зыхҭниҵаз ахақәиҭра пату ақәҵаны иныҟәаҳгоит. Ауаа рацәа еидызкылаз акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» аныҟәара хацыркын. Уи иалахәын Ешыра, Аҟәа, Гәылрыԥшь рҟынтәи иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Доусы рпортретқәа кны амҩа ианысуан. Дара рзы уи гәадуран, аиааира зымбац иҭахаз рҭынхацәа иахьа аиааира амҩа ианысыртә алшара ахьрымоу. Ари саб иоуп, Лашәриа Ваниа Миха-иԥа, Аҵх ҟаԥшь аҟны аԥсуаа ақырҭуа анеилалаз аԥхьатәи аилалараан дҭахеит. Уи сашьа иоуп, Ибрагимов Витали, Зурик ҳәа иарҳәон, иҩызцәа дзырдыруа Зурик ҳәоуп. Ииуль 4 хабҩык иҭырхыз авертолиот аҿы дҭахеит. Ибаҩ ԥшааӡамызт, 22 шықәса рышьҭахь Ахьӡ-аԥша апарк аҿы дарҭеит. Хәышықәса дысхыҵуаз еилыскааит сара, дадук дышсымам, дышҭахаз еибашьра. Нанук сынласца исалҳәеит лара, дышгәымшәаз, дышхьеиуаз, дшацәымшәоз аԥсра. Амшын аԥшаҳәа иаваршәны ицоз архәҭа рымҩа харан, урҭ аидгылара амҩа ианысны инеир акәын ахақәиҭра ашҭахь. Сынтәа ҩынтәуп акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» аиааира амш аҽны мҩаԥыргоижьҭеи. Шықәсык аԥхьа уи мҩаԥган Аԥсны аҳҭнықалақь мацараҿы. Ари ашықәсазы уи иамҽханакит егьырҭ араионқәагьы. Уажәы «Аԥсра зқәым архәҭа» иалахәу ауааԥсыра амҩабжа ианысхьеит. Урҭ иаарласны акциа ахыркәшара ахьазгәаҭо аҭыԥ ахь инеиуеит. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы «Аԥсра зқәым архәҭа» аԥхьагылаҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан, анаҩс рымҩа иацырҵеит. Араантәи архәҭа иалагылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Приднестровиатәи ареспублика Ахада Вадим Красносельски, дара иҭахаз рпортретқәа ркын. Ахақәиҭра ашҭа ддырҭәааит акциа иалахәыз. Ауааԥсыра рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа ҳаԥсадгьыл аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа аиааиреи ахьыԥшымреи ирызкуп. Урҭ алыршахеит ҳажәлар ракзаареи ргәымшәареи Аԥсны аҵеицәа иаадырԥшыз афырхаҵареи иабзоураны. Шәара традициала имҩаԥыжәго акциа «Ԥсра зқәым аполк» даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит, ҳажәлар иалырхыз рхатәы мҩаҿы хьаҵра шрықәым. Урҭ агәра шырго уаҵәтәи рԥеиԥш. Хашҭра рықәымзааит ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа хьӡырҳәагақәа. Наунагӡа Аԥсынтәыла иахыҩлааит афырхаҵареи аиааиреи рашәа. Акциа алахәылацәа иазгәарҭеит уи қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Агәра ҳгоит абас еиԥш иҟоу акциа еиҵагылоу аҿар рзы, иҭахаз аҷкәынцәа, аҵеицәа ранацәа рзыҳәаны, ирыцеибашьуаз рзыҳәан аҵак дуӡӡа шамоу. Иааиуа ашықәсазы, Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҽны ҳтәыла ауааԥсыра хымԥада даҽазнык рхы алдырхәоит ари акциа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.